kulit. Makanta tauman ha. Kita makanta tatanan. Ako kumabog yung tigil-tigila na ran? 35 eh. Surprise ako bro ah. Hindi ko alam ah. Surprise gid ka. Surprise ba? Kaya ako kasi nagkanta ng happy birthday. Ay, January na. Wala talaga. Pwede mo kita, hay? Bait sa lamin. Apo, babo, tagaliran. Apo, babo, gid tagaliran. Apo, special 35, oh. Isyo pa naka-iwo. Bunuta tong isang, oy. Nagtarumbaro talaga din. Oh, mali. Kanta man. Ready, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Pagpalain ka ng Diyos. Habang nabubuhay. Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Blow the candle! My wish. Myself only, I wish. Siyempre, sa'yo yan. Oh, wish mo? Blow, blow, blow! Woohoo! Yay! Happy birthday! Love you! Nanya Bim! Yay! That's surprise ko din mo eh. Ayaw, kandila ba yan? Mga oo. Anda na po. Ay, ito, blow mo. Kandila ma. Sa bilog yung Oo, kandila, Rana. Ay, okay, blow. Woo! Yay! Okay. Kala ko mapakala kami tinapay. Bakit ako text mo? No idea. Ma-pray na si Sige. Pastor! Pray na ka, Pastor.